Nunatsinni arnanut siullernut ilaalluni ilinniagaqarsimasoq nalunaarasuartaatilerisoq Anna Lynge Qaqortormiu angerlarsimaffianut suliffigisimasaanullu ilagalutigu angalaaqatigaarput. Tassa Annakkut angerlarsimaffia tiffarterfigivarput. Tamassa tiffarlutimut pulaarfigalugu. Anna. Raatiulerisutut ilinnialeravit qanorpiaq ilinnialinnginninni qanoq atugaqarpit? Nuummiillunga taava raatiulerisumik atualersussat. Landsstyremukarpunga. Usorullunga aperiartorlugu. Taava oqarpoq: Qallunaatut oqalluaqaat tassa allappakkit. Landsstyremut. Taava Siuk Albrechtsenillu kalerrissimavai. Taava Aasianninngaanniit Aggusta Chemnitzi. Massakkut toorpaaniuvoq. Taavalu inniliattaaraq Jetsi Ullorianngunuliaq. Taakkuulluta angutinik 18-inik ilinniaqateqalerpugut. Taamanikkut oqarfigivaatigut akuerisaanngitsut arnat Danmarkiminngaanniit, kisianni namminneq taakkua raatiunaalagaat marluk Albrechtsenik Siuulu naliliisinnaagami. Taava naliliineratigut uagut atualerpugut. Taavalu kigutileriffik bungalowi kiileriani najugaqarluta. Siuk akinnguani. Taavalu aamma bungalowimi nerisarfeqarluta. Taakani. Katersortarfiillu nalaani radioskolemi atuarluta. Atuarnersi qanoq sivisutigiva? Ukiup aappaa qeqqa. Ja, taava kisianni ineratta. Ineqatigut arlallit akissarsiakinneq pillugu umiartortunngorneq soorlu Piita Atammi. Una kammarat aamma ajunaarput Narsami. Tassa tamakkua raatiulerisut suliunnaarput erniinnaq. 1950-ikkunni nunatsinni raatiulerisuulluni imaannaasimanngilaq. Raatiulerisuulluni atugassarititaasut ullumikkumut naleqqiukkaanni atugarlunneroqaat, atugarluttaraluarlunilu nuannersunik nuanniitsunillu misigisaqartarneq nalaatassaasarsimavoq. Massakkut atugassarititaasut sulisuulluni, sulisartuulluni, arlaannik ajortumik nalaataqaraanni, sumilluunniit uninngagallarsinnaaneq pineqartarpoq. Ja, tassa taamanikkut sumilluunniit uagut qanoq ernigutta tassa suliartussaavugut. Taavalu ila meerannguatsinni toqusooratta aamma sulivunga. Erniinnaq oqaluffimmiliinninnni naammassinngitsigu suliartoqqusaagama sulisussaqannginnama. Uiga taamanikkut toqqusaarlunnerujussuaq atuukkama maani. Allatut ajornaqaaq suliartorpunga. Taavalu mikisumik meeraqarama, inngilikka anaanakka militsikkiartortarpaat meeqqakka. Tassa suligattami. Tupinnartarpoq aamma ilaa. Atorfeqarneq arnaanerlu, arnaanerullu nassatarisartagaa, tassa meeqqiorneq, 1900-p qiteqqunnerani ilinniagaqarsimasuulluni imaannaasimanngilaq. Barselsorlovi ilisimaneqanngilaq, taamanikkullu meeqqat ningiukkui ikiortaalluartarsimapput. Oqarpunga uanga raatiunaalagaanukarpunga naartugama qaammatit arfinillit. Tassa soraartaasarallarmata kikkulluunniit atorfillit naartugunik soraartaasaq. Taava oqarfigaanga aggeqqissuutit. Isumaqatigisimariarami immikkut atuartitaalerpunga soraarummiissallunga. Aqqutit ajornarallarmata. Taava soraarummiorpunga, taava kujammukarpunga. Aatsaat novembarip aallaqqaataani sulilerlunga. Septembarip 26 meerartaarpunga. Taava raatiulerisutut sulivugut skiftevagteqarluta. Arfineq-pingasuninngaanniit ualikkut sisamani, sisamaninngaanniit unnuap qeqqani, unnuap qeqqaninngaanniit ullaakkut arfineq-pingasut nikittaalluta. Aammalu uigalu raatiulerisuugatta ilaanni ippinnartarpoq una pillugu unnuap qeqqani ukiutoqqami. Nikissuugut, aappaa angerlassuugut, aappaa suliartussaagut. Soorlu juulliaqqakkut taamaaliorluta. Meerarpassuaqarlutalu. Tassa taamanikkut barselsorloveqanngilaq. Ilanngilaq. Siorna uima illartippaanga naamatilluni oqarama: Anna, raatiukkuuginnaliivippaat barselsorlov qinuniarta. Ukiut qulit meeqqigatta qulinik barselsorloveqanngilagut. Ilumut. Taamanikkut siullersaanngilaq. Kisianni Qeqertarsuarmi siullersaagut, taava tulliani taanna. Taava Tunumi. Raatiut angeqaat taamanikkut raatiulerisut. Pingasuusarpugut Naalagarp ilagalugu. Taqqamani. Taava ila kisianni telegrammertarneq aammalu inuit allannerluttarnermik atuaruminaattarami nassiunniarlugit moorserlugit. Eqqumiilaartarpoq. Kisianni aamma taqqani pissarsiffiusorujussuunikuuvoq raatiuleriffinnguasipput. Una uanga tupiginerpaanikuuara Hans Hedtoft taamani umiumma paarsisuugatta tasamani raatioqarfik nutaanngortoq. Torsuusarpoq inunnik ulikkaarluni. Uagut saaffigisplitseqaat ila oqaqqusaanngivikkatta qanorluunniit tusaaqaaq. Kaffiliullugu, tiiliullugu, tuniorarlugu torsuusamik issaallutik ilaquttat. Paasiniaagaluartut. Taamani taanna ilungersornarnerpaatittarpara raatiulerisuunitsinni atuarliortaraluaqaluta Hans Hedtoftip tammarnerani eqqissivilluta tassami silarsuataarni nipaarukkami moorsertoqarnanilu ima. Taamaallaat tassa Nuummi Leif Erik akivoq, Leif raatiulerisuusoq qatanngutiga, Leif Motzfeldt. Taavalu taamanikkut silarsuaq tamaat nipangertikkatsigu Raadio Naalagaalu. Afrika kujaterpiarpianinngaanniit akisoq. Akivoq aamma nipangeqqusillutik. Taava Tuluit Nunaanni, taava Nuumminngaanniit. Tassa kisimi. Taamatut nipangeqqusineq qanga ataqqineqartartorujorujussuugami umiarneri aqqusaartarmatigit. Taamani ajoqaaq. Ippassaaniummagu umiarsuarmi qaaqqusaavugut, haa, isiginnaarparput suna, suna, suna akornuteqanngilaq. Suli inequnarnerup meeqqat pinnguartarfianni allaat isiginnaarlugit. Issavikuluaralersorlu. Aqaguani tassa tammarpoq. Taava uanga kalaallinik aamma 1954-imi siullerpaallunga naammagittaalliornikuuvunga. Raatiumi suleqateqarama ilinniartaqarlunga arnaq qallunaaq første gradimi angusinikoq. Taava Raadio Naalaga oqarpoq: Anna, illit tassa taanna ilagaqattaaginnavissavatit ajoqersuullugu, moorsernermut, tigoraanermut, silasiornermut assigiinngitsut. Taamaaseriarmat juunip aallaqqaataani 1954 taanna arnaq qallunaaq oqarpoq: Anna, oorersiniarniarta. Oqarpunga: Illit siulliiniarneq malissavakkit. Malillugu periallaaq 2000 kroninik oorersissaq. Susinnaanngitsoq, kiffalerluni raatioqarfiit illuutaat akeqanngitsumik inigisalerluni, imertartulerluni, aamarsuaasortulerluni suna tamaat. Akonto taamani tupinnaq. Uanga qaammammoqarpunga skiftevagtikkut ilanngullugit 348 kroner, 1954-imi. Kalaallinik siullerpaallunga immaqa kamallunga Raadio Naalagaanni milornikuuara oorersissanik oqarlunga: Piniakka illit, mittataanngilagut anillungalu. Aatsaat ullut pingajussaanni suliartoqqutikkama suliartorpunga qanga sapaatip akunnermoqarallarmata. Sapaatip akunnerani 347 kronissarpunga. Qaammammusaraluarlunga 348 kroner. Taava taamaasillunga atorfeeruppunga atorfillit peqatigiinneq ilaasortaagaluarlunga. Taamani atorfillit minneri taaguutaagallarmata. Qaqortumi. Aamma angerlanngilagut. Inuk qiimasorujussuugama eqqaasassaqarpunga. Ukiuusoq umiarsuara Bjørni tammarnikuugami. Ivittuuninngaanniit kujataaliaraluarluni sivisoorujorujussuarmik ilaqutariit amerlanermik tassani angallassuusut. Taava radiup naalagaata telefoniilerlunga oqarfigaanga una telegrammi siulliullugu atuassavat. Periallaakka Bjørni qassimiunigooq nassaarigaat. Taava uanga nilliasimavunga Bjørnigooq ajunngilaq, inuinngooq ajunngilaq. Tassa radiofoneeqqinnangalu allamik. Kanngunarsimaq. Aqaatigivara tassa, Alluitsup Paamiut ajoqiunera nuliata aqaataa tassa uani. Bjørnigooq ajunngilaq, inuttaagooq ajunngilaq. Ja, tassa assigiinngitsut naammattoortarpagut tamakku. Aamma suleqatigiilluta uunga nooreerluta Paamiut eqqaani umiarsuaraq ajunaalersoq Nuuk tusaanngisaa uagut tusaallutigu meerartalinnguit aamma annaanikuugagut. Assut uagutsinnut tulluusimaarnartumik. Assorsuaq taanna uanga puigukkernikuuara meerannguartallit ikkarlikkaluarlutik kisianni annaaneqaramik. Assigiinngitsunik pisimasaqartaraluarpoq kisianni aamma immaqa utoqqasinngoriarami puigortalersimagama. Telegrammi nammineq tigooraakkagut Nuumminngaanniit Danmarkimiillu imaluunniit Amerikaminngaanniit. Immitsinnut aaniarsorisarparput aatigitta akissarsiniassagatta. Akissarsiassaq pillugu taanna ilumoorpoq. Uanga raatiulerisuuninni toqqorterisarpunga telegramminik aatassannik imminut. Iluaqutiginiarlugit. Tassa aamma eqqaallatsiarpoq uani illuarannguami sulisarnissinni anartarfeqarsimanngitsorluunniit qanoq tassa qanoq iliortarpisi? Tassa quiartortarpugut maanga eqqaanut imaluunniit raatiup naalagakkunnut. Tapeqquneqarpugut takanunga aquikkiartortassugut. Aamma uani una allanngorujussuarnikuuvoq taanna savaasaasiviullugu nersusaasiviunikuugami allatut iliseqaraluarpoq. Ja. Taava tassa juullilernerani ulapputtarsimassaqaasi tassa inuulluaqqussutillu amerlasimassaqaat. Ilami tupinnaqaaq taamanikkut aamma atuutitileramikku JU Kalaallit Nunaannut taava Danmarkimi XLT, XLT. Ulapinnartaqaaq tamarmik. Soorunami kisianni tassa naammassassaasarami naammassisarput. Ikioqatigiilluartaqigatta raatiulerisaqatigiilluta. 40-kkunni, 50-ikkunni. Qaqutigoortorujussuuvoq arnaalluni atorfeqarneq. Illit meeqqannullu qanoq attuisimava taamatut atorfeqarlutit sulisarsimaneq? Uanga isumaqarpunga meeqqamik mikinerani, tassami 50-imi aatsaat uigalu katippugut. Taava ukiut manna aappariitsinni 50-iliissuugut. Angajoqqaat tapersersorsuarujussuarput taamanikkut. Ila taavalu kiffalersorluta. Meeqqanik paarsussat, errorsisussat, suna tamaat. Taavalu uanga freertinniartarsimavakka, freetuaraangama ila errortasseqartaqigatta meeqqat nukappiaqqat sisamaagamik niviarsiaqqallu pingasut. Tamarmik pilikkaruttoq ukiut qulinnik kingagami meeqqakka. Meeraq 48-mi inunngorpoq, tupernaaq 58-imi nukarliliarpoq inunngorpoq. Pilikannalaarpoq kisianni tassa aamma naammatsinniartarpugut aningaasaminnguaq, utoqqartatta tapersersuilluarnerisigut. Taava aneerississapput utoqqaat tamakku meeqqanik. Aammalu meeqqat eqqilivitsuunissaat kiffanut naalakkersuutigalugu. Aappannaa raatiu tassa taanna qangarsuarli siullerpaamik sananikuuvoq napparussuillu tappavani sanaartornikuullutik. Tassa ataaseqaataasut silarsuarmi tamarmik. Tappikkua pitinnagit uagut raatiulerissat sulisinnaanngilagut. Aatsaat aaqqeqqaarlugit, nuullugit, frekvens taakku pissuarput, frekvens taakku oqaloqqaarluta. Tassa arpallusi majuaqqaartarsimassuusi imaluunniit? Naggataatigut inuusuttunnguanik arnanik ilinniartoqarlutik tappikani raatiumi imaattortuupput. Qanoq oqartarpa. Frekvensinik nuutsartuupput ilinniarnikuullutik. Arnat sisamat kalaallit. Ilumut, aammami eqqarsaatigissavat taamanikkut ataqqineqarpugut atorfiliugatta. Nunaqqatitsinni tamanni. Soorlu eqqumigineqassagaluarpoq immaqa. Atorfiliunerput piinavillugu qallunaanut qaaqqusaasarpugut neriartoqqusaalluta. Ila ima immikkoortaagallarmata piniartukkormiullu atorfiliukkullu. Ila imminersortullu tamakku. Aamma taamanikkut angutaatigut uiga. Ila angutaatinni taasoortaaq ukiut 50-iliit. Suppataasartarami pattalluni nipilersoq. Tamakku aamma qaaqqusaaffigisaqaagut. Qaaqqusaassutigisarpagut. Ila taqqamunga isersimasimallunga tupigusuutigivakka tamarmik ingillutik atortorissaaruterparpassuit ikani allami, ikani allami, ikani allami. Nuannaartunaqaat, uagut tassa uaneeraarannguaq aatsaat raatiup pikunga, scenevagtinut sianeqqaarluta frekvens nuusinnaasarpagut. Ilungersunalaartarpoq. Aamma ilannguit unnuarsiorlutik uernalersoorlutik ilungersunartarami. Ja. 62-imi Avanersuarmi nuuppugut. Ukiut marluk taavaniikkiartorluta. Taava taavaniippugut ukiut 11. Taavanimmiuttorluinnarluta uanga oqaluttalerluta meeqqallu. Massakkumaallaat ataffigilluarpagut taajakku. Aamma eqqumiit, ila uku sippajutseqqaarami tipittunik sunaaffa taamaajunnertigisoq. Appaliarsuit kivik. Sunaaffa ullummat makkua allaat nerisarivakka pajut taavanngaanniit pisarami. Meeqqamik tamarmik nerisarpai. Ila. Ukiut amerlaqaat taavaniissimanerput. Tikeraartarpunga kisianni uima. Utoqqartagut uanga angajoqqaakka aamma utoqqanngormata. Tikeraartittarpaannga uima meeqqat nukarliit ilagalugit. Akisugaluaqisoq. Ineqigineqartaraat Kujataamiit paasineq sapertaramik meeqqamik oqaasii. Nutserigaluarluni, nutserigaluarluni. Kisianni massakkut aamma Avanersuarmiut tikeraartorujussuugamik maangalu. Oqaasii allanngoriartortut malunnarpoq. Soorlu qanoq? Kujataamiunut uagut taavunga pigatta. Kujataamiut oqalilissappat Qaqortormiut. Poul Ippik Hans Christiansenip tamakku assigiinngitsut raatiulerissat Qaqortormiut taavaniittarnikuusimagami. Taavalu uagut aamma Qaqortormiuulluta. Aamma taava tassa tupigeqqaagaara Kujataamiut oqalilissappat Qaqortormiut. Nuannerpassuk. Naa, raatiulerisarneq soorlu massakkut nuna tamakkerlugu aallakaatitsiveqarpoq KNR Radio. Ilissi nalunaarutinikkut aamma ila ima anillaassisartusi taamanikkut. Ja. Soorunami, qanoq oqartarpa. Morsinivik atorparput taamani. Assatsinni ila nassiussuilluta telegrammi tigooraarlugit. Aallaqqaataani uanga skrivemaskine sungiutinnginnakku assannik tigooraqqaarlugit. Aamma renskriverlugit. Kukkuneqassanngimmatami. Kukkuneqaqqusaanngillat. Inuup pisuussutigisassavaa kukkuneqarpata. Suli ilungersornarnerusarpoq aalisartorpassuaqarallarmat avaterput. Raatiukkut qinulluta. Tuluttut paarsisut Islandimiutut tamakku assigiinngitsut oqaloqatigisarpagut raatiukkut. Taava tassa Telegram tigoorallugu. Pikkorusuinnikuugaluarpugut oqaluinnarnikkut. Kisianni tassa uanga tuluttut isikkakuugaluarlunga oqalunniartarpunga aamma una ikinngutigisarput tikeraarami assiliisoq Canadamiu. Kevin O'Hara. Oqaluulluartaqaarput eqqissivillugu tassa. Qanga allagaananngorlugu atukkagut ima saqqummerami. Ullumikkut nunarsuarmi sumiluunniit ikkaluaraanni attaveqarsinnaaneq ajornannginnerakasumik ingerlanneqarsinnaavoq. Inuit angerlarsimaffimminni qarasaasiakkut internetti atorlugu sumulluunniit attaveqarsinnaapput. Ima, massakkut attaveqaataasinnaasut assigiinngitsorpassuit tassa qarasaasiaq atorlugu sumulluunniit attaveqarsinnaavugut internettikkut. Telefoneqalernikuuvugut. Qanoq ippa taamatut malinnaasimalluni tassa 1948-mi illit. 46-mi ilinniartunngorpugut. Tassa Nuummi raatioqarfinnguami. Massakkut eqqarsaatigalugu ila tupinnaqaaq qanorluunniit oqaatiginngilara siuarsimaneq angingaalermat. Taamaattoq inunnguit ilaat naammagittaalliortarput. Taakku ajorput, taakku ajorput, taakku ajorput. Qanoq uagutsinnut atuaqarsimasuugunimmi iliortassagaluarpat. Raatiu tusaajuminaallilluni, raatiu ingerlaneq sapersoq. Ilaanni ilungersunartaqaaq. Aamma soorunami Danmarkimut ataniarneq Morsikkut ajornakusoortartorujussuugami. Tuluit nunaatiguunngikkaanni aamma Islandip naggataatigut peqalernikuuvoq. Tamakku tamaasa aqqusaartornikuuagut. Iluaallattorujussuarmik. Tuluit Nunaat Islandikkullu.